Tá tú a géisioach leis na Gaelgals ar Raidió Rí-Rá. Fáilte seo an seachtú agrán déag den Podchraoladh na Gaelgals, agus anú bhaimeann lé cuasaí timpeallachta. Is Mála Mór In-athúsáidte agus lom féin anú tá Lucy agus Dúlra. So Callanlí, chunas táid anú, Dúlra táimid leat. Tá go maach gur mí maigus tá mé ansásta mar tá an chrína pepnah agus tá mé sé an obairniu. Bhfuil me ceach na ceol ar rádin agus tá mé agsúla go mór le siirse bheith an thrón chunatá sé féin. Ja tá cinnta comá dúra rinne mé chud smidriniu agus chur mé sá bháistí ar me chud thuúla sa mohíim an glóte agus bhí an green dochraniu iní ón báisteach crackáilte a réir. So bhí sin go hálinn agus bhí mé léomhar fachan lei godí seo, so bhí le an jazz agam chuirt fiú féinní fe chun stáú. Ja, Tom go bra freisin bhí lion ionach jazz agam ar maidin éis seachtain Jackar san obair, so bhí mé lánsálam hain agus tá tú go mór leis an Podchraoladh seo. So dúró just Jachan sin then, so an stad an timpeallachta látá nuan, an bhfuil muid bortha frí. Lucy, an bhfuil tú bortha frí? Ceirlóir ceapan gur ceist an Jackar sin mar cínse tá bortha faoi taobh deanda agus ruirtí ar nó sin tine agus gacrid mar sin I ddíortha agsúla. Ag an am céine tám dóchasach ceapan ghfuil tuiscannach I bhd níos fearr daoine agus scuil daoine ag smuoineh a bhd níos mó faoin timpeallacht agus ag déanamh iireachta a chuirsála dhéanamh agus rudí úsáid agus ceapan go sin iontartábhaach agus marirt mé hána tugann sin dóchastum. Tá agam hain déanam a bhd níos mó ar sanna timpeallachta ná a dhearna mé cúpla bliana hin agus ceapan goléiríonn sin stad na timpeallachta agus an dain go thomlan. Cad fiúd féin dúra. Ja, tá mé anmhórtha cai mé rá bíam se anmhórtha faoin timpeallacht tá go ar fád tám se anfashionanta faoin ábhar seo agus bhí an anrónarm cai mé rá nar eicem se na scéalta ar nuacht nar chluis na scéalta ar nuacht agus nar eicem se na scéalta sa nuachtáin. Ag leirt faoi na béir bhána bochta agus na peongaí ag fáil báis, dehór na canapi áir lá chuid rud mar sin, ach ag an céine cáid bheith dochasach mar táid ag marachtáil in amtá anbrónach a rénos agus atá andoríire a rénos. Sa cáid a bheith anhacht dún féin agus dar mearháin agus ní bhhiam gnéanaan sé máthas dún a bheith bortha faoi chuile rud an tamar fed ach ag an céine cáid a bheith mearach ar an ábhar seo agus ar níhil dhéanamh. Tá rudí maithe á dhéanamh ag beag nach chuile gona ar é nos ach is féidir len rud nach cho breise a dhéanamh chun stad an timpeallachta a dheabhsú ar nóidtá locht ar na fólachtaí móra ag an céine is féidir len ag rudí beag a dhéanamh. So tá agsú mór leis sinna lé ach lebheith fear nach tábí bortha. Ceirt fiú féin Aoife? Ja, nó aontaíim libse agus tá sé anéasca go mór mar slátá nuán a bheith ceantaach faoi gafrad a dhéanaan tú agus gan mola a thuirt de chain agus na le rudí beaga a dhéanaan tú hain, tá sam fiú támánam chuig obair gach lá. Tá mai an bus a áil ach bín caithim mé siúil go dtí stad an bus agus sin siúlóid le orgach máidin agus gasróna sa tá sé bhhad níos éascradom tomáint ach níl sé sin gomáil leis an timpeallacht agus nó rudí beagaí mar sin nó tá géirí fast fashion a seachant ach ag an am céine níl gach siopa ar oscailt frí láthair so caithí tú rudí a ceannach ar an Idirlín mátá éidirú ag tastal wet ní bhín rudí ar típap nó na séomh sin ga le amhil tú géirí rudí so tá sé Jackar chuníil sústa gahrad ach ceapan go caiimmuid sin a móla leis na rudí beaga a dhéanamid gach lá agus atá sin an pointe is tábhachtaí atá agam. Ok, so táid chun leanú ráin is frio na rudaí deafracha a dhéanamid agus nóirdaí táid an a dhéanamh don timpeallacht in ásil héan agus an céadhhad ná plastic aon úsáide. Dúra an bhfuil aon suinte agat frí sin. So déanam se na heachníhil plastoch aon úsáide a heachinn tá sé an Jackar mar ní féidir leat sa plastoch bog a achorsáil in éan, nu sam cin fá ach tá cóid agam atá trééis a bheith ina gcónaí th leir I glór áitna agsúla ar nós Vericá, Canada, an Ísiltír, an Chearmán, an Danmhairg, agus dúirt siad gohfuil éire go maith ó thaobh cuasaí bíide, gohfuil muid go maith ó thaobh rudí orthaide ach
ní bhí muid go ó hih cuasaí acrasol de mar déanaid ilig ó níhil ar nó bhfuil déan an áchuid daoine a níhil cai mé nachníon an daoine orthe iirecht in éair sin rud tá fecha agamsa ó bheith i mo chonaí do daoine agus ní bhím se sósa fecha nachníon daoine ag a chuirsáil Flashback an ócóil. Agus seo tóram an unpopular ach mar an dhéanaan tú achrasáil i mórthm se tá tú leisciú. Agus ní féidir é dhéanamh gcónaí chu sam ach mar an dhéanaan tú iirecht tá tú leisciú. Now leis na rudaí is mó plastach pápéir rudí mar sin leis an módul don bhaine rudí mar sin caiith tú sin a chuirsáil ach le rudí orthe eile ní féidir leata plastach bog a chuirsáil agus is mór an trua é mar féidir leat timp an dain ach ní féidir in éan. Sin déach sé An déis nach fád gannn sé frostrachas mór anam Tá mé an fergach ar fád fa sin agus son na rudí dhéanam sé hain chun plastach éáiste a heachid nó go James hiag siop ar le timp an háit an seo agus ceanim se rudí gan plasach so rudí ar nós lete curca ríis quinoa rudí mar sin is féidir leat a dul an le próca beag agus é lína agus mar sin is féidir leat dráhí le cheachid agus níos lú plasacha a úsáid níos lú plasach tá broner. So sin rud bháin dhéanam se agus déanam se iirecht glasrí a gothirithe a cheannach gan plasach bog. So James se héic an marga an acalóm agus tá méid fós cúpla glasra freisin tá si fós. Leaks nu an cin goige tar leaks ach tá se fós leaks fi láthir agus déanam se íhil ach gan an cinenne tá sé an Jackar in ar an tiis nach féidir leat. Plastic bog a chuá so sin an rud an puinte is mó atá agam chu a ceapan si féin pui déidir se frostras mór an American si. So tá bugamach as meach in gáileh agus samig mo choní anseo le chuirde i má nuad agus bímar dúrasteach ar a brúscar an tam ar fad mátá an brúscar acrasála agus an brusca brúscar ceart agan agus bín beagnacht tréid is cheach mar chuirtan tú an pápéir in san bosca míceart má tá sé cótáhacht agus cóéasca dhéanamh freisin ach I suppose ó héobh na fleisteigte an rud is mó dhéanaan midle ná bín antóir ar an táiste na takeaway agan in átheach seo agus deagan á fáinmid bíasínach agus tá agan go hánig ar go tagan an bíasínach sna boscalón beag sin so tá straicní mór agan duna boscalón sin tí mu ach bín si cóúsáideach don do lón chuir mé héin capras teach insna boscalón sin an sin ní bíart boscalónna ceannach gaflíonn nó bín an cisneir lán freisin so mátá glasrí agat go béad a satú gidí iad chur sa cisneir níl cead agat na bela úsáid mar tugann sé sin an méid sin spás ach bín na boscí sin có handí mar tá an stacianamh astó agus bín siad an úsáideach an sin so I suppose sin úsáide bháin tá agan don an plastic é úsáide sin ach má dáirsta tá sé an Jackar agsú dul sipadúirt mar bín de glasrí in snóhhaige bín an plastic sin timpplairthú so níl tú an é de seachant ach chaithí tú de ceannach tá sin chun sé sin isteachar an go mór freisin. Bhí mé gora agus tú gglair faoin na boscilón ón mí sinis Aoife mar déanam an rud canan céine ar fat na blianta inis tá staach óhhar agam sa chofra agus buinem úsáid asú nílam hééis boscalón a cheanna dearhann ó bhí mé hartar secht mlína díis. Marall ar na boscilón sin agus tá siad coúsáideach sin agus ceapan nach smuoíon ga céine fuú beidir just caihan siad amachí tá siad có handí mar dúir tú agus is agus freisin leis an plastic bug aon úsáide sin ina míon ar na turthaí agus ar na glasrí sna siopí mar luigh sibhanna tá siad có Jackar iad a cheachant. Cé go bhfuil mé i mochóní i mlách lia níl mór an sipa gur féidir leis just na glasrí a cheannach gan an plastic sin arthú agus is mór an trua é mar an rud nach míon gacéine ag glána a gcuid glasrí ar rénos an dhéanaan sé mór an difriocht iad a bheith it's the flasteach sin ach go thuirithe faoi láthair ceapan ghfuil gacéine ag glána a gcuid turthaí agus a gcuid glasrí faoi trí so ní hiigem an cúis de ar churbe. Eintim go helas gohamlan ag rud géanaan miad nó
tá cuasaí difriúil ó hebh COVID de. Tá sam go gaithí tú bheith anchormach agus tú déidir siopúirta go háthe má bhíon líon na gásna an áidir fad ach ag an am céine nuair hen ma iad ag siopúirt is eisina dhéanaan an siopúirt an áideach ach ceann sé bananaí agus chuann sé na bananaí i mála plastach an mála plastach óonn tú is just siopa. ach cheanní mé málaí nach málaí plastacha iad málaí is siop aigen agus is féidir le iad a úsáid agus thug mé dó iad agus dúirt mé nílirte na málaí plastacha sinna úsáid níos mó ach an sin thug mé faoideara tá paáisteocht ar na bananaí ar aonnos agus is é sin crackan an banana é hain so níl éon gá le plastach ar bheith úsáid ach fós. So fós ní bhanan sé úsáid as na málaí atá ceanathe agam ach banan sé úsáid as na málaí plastacha cé go bhfuil sé ráit agam leis níl gá le mála plastacha úsáid tá paáisteocht orthú hena féin an faáisteocht álinn ná dúrtha sin atá orthú ní bhíon ort banana a chlána. Is féidir láta éthe ar aonnos. So sé sin puinte eile le thuúlaí freis féidir ní le thuúlach le thrátí freisin má oonn tú iad agus má chuann tú mála plastachéid. Cin fá gohfuil tú águr sin i mála plastach, mar tá paáisteocht nádortha orthú hena féin. So mátá tú á dhéanamh sin, níl gá é sin dhéanamh mar bheabharcháin beag mar tá paáisteocht nádortha. Ja is gom céim fá go bhfuil sin cógranbrúdum. Paáiste ná dúrtha arú. Céinte ach ní déanaid dearmid faoi. Cínte. An faointe. Ceapan freisin go bhfuil tóir níos fearr ag daine inis agus málaí tuairtas teachtós nó bharagu is beag ag inis daine ag ceannach na málaí plastach nó ag tuairtas teach málaí aonúsáide as deachlób de an ábín le na bags for life nó tote bags nó cinint mar sin nachú agus is rud aontacha sin freisin bín keepcup ag beagnach gatan in is freisin agus is athrú aontach é sin mar níl an ní dóilm ghfuil na coffee cups sin ghfuil tú aní de achrasáil bhfuil? Ja, le farhar acu is féidir leat iad a chusáil má chlánan tú iad ach ní chlánan duine iad techanág. Má bhíonn tú géirí aon rud a chusáil cai sé bheith glán. Sin rud is deacra faoi le ha roiint daine ach ní hógann sé mór an iireachta iad a chlána so bhiltan dit iad a chlána agus iad a chusáil. Agus le roiint acu freisin is féidir iad a chur san áid mórin se sin an compostin so má hógann tú bhhaile iad is féidir iad a chur an sin ach ní deirtar gur go bíon compostable cups an ach ag dear an le má chaithann túiste ag gná bosca brúscar iad níl siad chuné sin anamh caithí siad a bheith in áir nó san áid mórin so tógáil iad má sin bór deire agus chur an sinad is féidir forhar acu ach chusáil máhlána tú geartí. Gals nóir bhí mé san óscail bhí beagnach trúd agam le chalín a bhí mé imime choní le mar níor riomhláán si a bhuiideil banne nó yogurt agus chuir sé is stracham go mór mar tá sé có éasca just caiite bheith rifhuioin isce níl mór an ag gasiste leis a churbe ach just agus tú ag leir fao sin chuimhnig mé ar an lá sin agus mé beagnach ag grádar hí agus tá aithna aga bhirm san ní bhíam fear go riomh níl an mothúáin sin onm ach an lá sin beag nach chail ceán ach is focail ní sin dom freisin arid marín is rálam an focail sin arid. Ja ní an focail sin ar an fiú. An céad pointe eile agus is pointe a bhfuil i béal le fubal go mór fi láthart ná an Mayor fashion nó fast fashion tá an gceist agus is 5 allhar é seo mar gal ar an méid sin shoppaí atá daine an éidecha ceannachas teán agus daine ag fáil éide agus iad chatha orháin agus binné ach céim tormaí atá agat frí sin a Dúlra. Well ar nói tá tuam anláidir agam fri seo mar a bhíon agam fuchiilerad ach tá se an fashion fri seo. Ag dear an lei is bralam sa fashion. Is bralam a chlánar fád fashion, ní raime roá bun bhar asin Gucci mlína nó nuirí dearhann an nuirí nó an bblion revision beidir. An bblion san óscoil bhí mé anhá dó sin. Ach ag an am cinenne caithim rud nachó I pennies le bliana má tá rud wet go sciopí
agus más maclín hu, like is maclín fósmid, mé brugna callthe agus maclín fósmid, tá mé fós ag gétálaí chud a rud sin, so ní bhíon an méid sin airgad agam chun an méid sin airgad agam le cahabh ar éidir mar sin le bearlamsa ród ceart níos cóstaí a ceannach agus éheith agam ar fá tam níos fuide ach ag an céine níl sin réalaoch más maclíonú. No más duine ócú freisin nó mod bhíon cíos le hí agad. Ach é sin ráte ní bhíon is féidir leat an mar asin a heachid agus gan mór an airgid a chahabh mátá fanart, so is féidir leat rudí cheannach é sioppa carthanachta. Nílam se féin ró ceanú ar a sioppi carthanachta. Tuis nach bhfuil métaréis rudí maithe amsú antu ach sin an áit na bhfuil me Beiidir domain in Mála Clia nó áit níos mó seans go méid na cineálta édaíon níos deise níos arúnaí do chuoine óga táúpla cean timpeallarm is dócha gohfuil siad anmha ach comála sin is duine an bheog mé ó thaobh irdriste agus mar sin bíonn si deach ar ormsa rudí cheannach sin fá eile go míam se ag taú leis an mar asin. Mar hapla nílam se acu tre mar sin bíonarmsa édaí cheannach ón Raidió Petites de Topshop áis mar sin ach bíon tú taú leis an mar asin má dúnta sin. Ach an rud atá déint agam le Janie ná tam éis annach chuid rudaí a cheannach ar Depop seachas iad a cheannach ar nasíhan ar nós. Topshop is réile agus tá mé gafa leis caiim mérá na caihí tú a bheitsásta am chahabh cuadach rudaí caiú bheith feinach ach má bhíonn tú is féidir le rudaí intra amsú, le le linn na seachna cha mé gá scirte go midi-skirts ar scóil agus ní ra mé an cíar be a amsú ar Topshop ar ASOS ar ASOS a bhí petites a bhí petite nó an rud mar sin ní ra mé an cí deasa amsú an saoire ach damsú mé gá cean a bhí petite ar Depop ní ra siad ach €10 an cean nó mar sin agus tá siad ferfa níor cá na daoine ra siad ach hena féin iad ach óháin, so is féidir leat annach chuid rudaí aáil mar sin agus ag for mé cúpla rud a bhí nua Hillis go na nu near cahu iad hanna féin, so bhil an goláidir Depop mátá tú sósta am chahabh. Agus ag dearan le bhín stuff difriúil an moch ceaníonn tú de édaí a siop carnachta nó ar Depop. Ní bhíon an stuff céine ag chuilegaid mar sin, mar tois am agus muid ag ag ddridim le dearan jean glasála agus ba chuilegaid ag dul stack of pennies. Now ba mé ag dul stack of pennies freisin just chun stoci ceannach rudí mar sin. Ach ag an céine baimiid ar fád ag caiamh na nédí céine má héime déile go pennies. So mar sin beidir sé ar Depop nó sé hiag de siop carnach de áitiúil agus ceannig rud difriúil agus ba rud difriúil le na cábhagad. So sin is locha má móchúm ar an mar asin céird futsa Lucy tá an ghfuil an tuairmagata ar an ábhar. Ja dúlra aontaí am leat ceapan ghfuil sé ionach rudí difriúla a bheith agat i do bhórdrús ach freisin ag an am céine Tá sagam hain tá rudí agam ó Zara agus pennies agus rudí mar sin ar fan na blinta inis ó nóir bhí mé beidir 2 líon deag díis agus fós gaham iad agus tá sagam go bhfuil tusa mar an ggéine agus Aoife tá ar fád mar an ggéine. So ceapam cé go maiid mé agus go míam ag seachant na siopí mé chiopí seo ceapan ghfuil sé táhachtach gan mothúró Rona má tá tú ag ceannach uhu chomá mar luigh tú hain is cholín petite hu like bíonn sé Jackar teachtar rudí is siopar carthanachtaí agus rudí mar sin in mín tú a géirí cahabh agus mis mar an ggéine mar is span curvy mé bíonn sé Jackar teachtar rudí chomá ach agus sin ráte is fualam ag siopadúirt ar lína. So bíonn sé éasca golóirdom faoi láthair ar réanos na siopí a cheachant is fualam PLT agus misguided and all that stuff just níl an fainas agam dómh. So sin rud ionach dumsa ceapam ar réanos agus freisin tátá ar an chomá mar tá siopa a lábha ag mháam, so bíon an deis agam fós siopadúirachtaí aanamh ach is rudí a lábha iad agus bíon caidan an ord arthú de go lá, so bíon an tá tá rudí agam ar fan na blianta in is an siopa sin agus ionach agus go hálan unit case andiment má a simigéine í leanún ar Instagram nó Facebook ach so bhilhin go mór mar dúirt na cholíní dul ar Depop rudí mar sin ach a rééis níl an fáinnas a gom do Depop ach ceapan sin má aibhain caihí mé combat é sin ach tá sé an Jackar é cheachant nuairtá an fashion óhhair sin is stad an down agus bíon daoine ag géirí gach éon rud a ceannach agus go éon rud atá an éilemh
orthú ach ag an nám céine bíí fasach ar céir tá wet an bhfuil an rud se wet nó nó tíir chun é cheannach agus é chahabh or nó go. Ní fiú é mátá tíir chun ru é an chahabh or nó go. Fiú mátá tú ceannach ru éigen ó siúpar carnachta ar ag mar sin mátá tú dúr chun é chahabh or nó go. Ní fiú é lig duine ag an eile é cheannach a chachach é gach é lá. Well, caiithfu glána ach tugann sibh mé ach ceapam sin an rud a tábhachttaí mar le mé níos slua tá rudí a go mna pennies agus ózá agus a lehéad a chaham an tám ar fád agus tá siad agam ar fan na blianta agus tá si fós grand agus is bralamí sin an rud is tábhachttaí go daithníon na héadí leat agus gomíonn tú á gahabh so yeah. Well sin mthm ar an mar asan ar rénos so Ceapan go pointe ionach chá iad sin go mór agus aontaíam leatúil ar faoi fiú costas an éí a pennies le tá sí séirhád níos séra ná ag sioppadáirta sioppaí eile agus go mór ná táú san ollscoil ní bhíon aigad agat ach táú i géirí well once upon a time bhí tú i géirí éí chun dul amach nó éí chun dul is lúsa daoine agus ruirtí mar sin agus tá sé níos éascar agus níos séra a ceannach go pennies agus tá sé tófachtach gan a bheith ceontach faoi sin mar Muna bhfuil an aigad agat áirgannta bí nuirí seo Jackar agus tá sé táfachtas nuirí a bhfuil tú an a dhéanamh. Agus mar dúirt Lucy, má tá tú chun an léine nó an gúna sinna catha a ríist eile is fiú é a ceannacht. Domsa is bralam ag sioppadúirt ar lína ach ní déanam rohainnic é. Beidir ornó go sa bhblionn téim ar na síomhna sin agus gomór mátá ruí ag tasá ceanóí mé iad an sin ach is bralam an mothú sin nátá pársal nó go sa fóstagat agus hatú ag fannacht ar fear an first agus ag fannacht ar na rífostanna agus na teicsanna agus tá sam like níl sé sin rohhat an timpplacht fiú ach dus ag bralam gohfuil rud a cíns chun ag tanú le sa léhananta seo ach déanamíhil gan mór an sioppadáirta dhéanamh ach tá nós nua agam colony níl sam anú mé seo chanan hain ach tosaí mé ag sioppadúirt mór dús féin fi láthair. So nóir tá gansaí nó tíléna nua weim téim chuig má bhardús hain agus déanam check allhar chuirtá ann an bhfuil rudí nachfuil mé ceannacht ar ag catha rohainnic an raibh rudí nua a ceannach agus tháinig mé smaoinmh aontacht ar Instagram ón ar gara eil agus bhí písa Popper sílam in san rádrús eici agus ga am ar rinne si a chuid níochan chuir si éí ar tíomháin gen pí popper sin agus nírá síon an éí sin caitheh a ríis go dtí go raibh ga pí éide eile caite eici so nóirtá an pí popper sin ar an tíomh eile gen bhádrús tá sin an hosnú a ríist ach ceap mé go smuoinmh ionintach é mar níl tú a caitheh nó na trí nó ceithir leintí rí se agus rá a sé nachhfuil éonúir agat bhí sé sol ar gorá éici agus ceap mé go smuoinmh ionintachá é sin. Ceapan gur glúhan a ionach é sin do gacéine tú míonn sé sáid spríúil mar tá sagam héin tan irid sin rudí nach gaham ach níl me gurí fáil réilo mar is íomlamíd ach ní chaham rovinnic idir churbe. So beidir just snoi mé á dhéanamh sin chumach gur mágad agus Aoife. Is bra am san smaoinmh sin agus ag dearan é is tu go leir éí agan ar fád agus déanam dearmid ar an méid éítá mar an rád nó is sam cin focail atá ar minimalist agus minimalist omlan íon chrifor agus is maximalist me se. Bíon má heolra in a freiseach an tamar fad agus tom sé déanamh iirechta a bheith níos glunne níos agrathe an líhí sin salach ach bín rudí timppla háte. Glór stuff an ach an aimble sin ná tuisc nóir ás mé ó rang a sé. Tá mé fós an iirtecéine cosú leachta ó bhí me rang a cúig na rang a sé. Tá golóir éí agam mar tú Lucy cheanní mé blint ó hen tá éí agam a cheanní mé agus mé America agus mé gin van chas socially éí ó tam raibh sin freisin ach golóir bíon daoine garan frio Hollister agus ag an sin ar tháinig Hollister gohéir bhí chuilegan ag garan go raibh na héadí Hollister ag chuilegan in airan ach na héadí ar fád atá agam a chaham se fós leis an gaiideán is fearr
Hollister agus Abercrombie táin a chean America. So tá caiideán ar bhfuil bhí caiideán ionach acu ag an am sin agus am an caiideán céine an ní dóile mé. So tá golóir rudí agam marinos ach an rudná tá golóir stuff agam ón am sin agus éon uair a chahan mo rifa rudí gan amach. Tugann si doms é. So tá i bhád an amcha éí an, so cai mé tosna á dhéanamh sin freis. Brunm fon tangent beag seo ach dus cap go raibh sé cógranmhar agus tú ag caiintin sin faoi Hollister ag teach go blach lia. Mar cuilam go soléir nó tháinig sé sin agus is as gáileh mé. So like bhí de léhananta planálta amach faoin like chuí mé héin mo bhámachs mo ddrifar sús ag am nolog agus allhhair I blach lia a bhí ann agus bhí ort like an bossa áil agus an sin an luas áil hís go dtí an chupadorta agus lá an caitheamh isteach in san siúpa dúracha seo like níos sam cad bhí mé ceannach when ní raibh an like éonir de eáil fiú ach cap mé an lá ar fád sa caithear mhór seo agus is lá ionach bhí an ach fiú tána rudí sin fós agam agus na tracksuit pants agus gathród agus tá siad ionach bhí an caiideán ionach bhá acu freisin so aontim leatúra. Gals bhí mé gafa le Hollister like go thomláin go hilas go thomláin gafa chuig mé so tágam nach bhfuil se bhíhar gcónaí am lách lia ach níl mé imachóní éáit in aice le dúndroma like tá sé an I bhádhaim ach bhí mo chinhan mháthair ina choní congra golóir chuige so nóir bhí mar ag dul ar chuirt cuií chumar strach chuig an sipadúachta agus bhí sé an rud is fear riomh just a dul strach an agus mar luigh si féin freisin cuimhnínam an rud bhó gur chóirla dum like riomh agus mé dearan gur mé de lína díis like bhí mé óg sin fós sa bhn scoil agus chuig ma antíín agus ma uncle ar chuirt chuig nu éireach agus tháinig siad arás le gansaí agus brístí ó Abercrombie agus cheap mé go raibh mé the bees knees cool tá siad fós agam agus ní nó tá na brístí roimheog dominis a caihan móámid mar pijami so sin beagnach trí bblion de díis sinna inis agus fós a gahabhagan agus tá siad fós ar caiid an ionach ceapan go Paul beag sa bhrístí mar for mé rohward ach fós fab agus just chuirsin mé agóir a tá bhí mar ar fád gafa le Hollister agus Abercrombie. An rud ná sin seachant an mar asin agus muid fós a cá Raidió Hollister. Tá sam gur mar asin a bhí an ag an tús ach ag an deire tá fós ag cahabh na rudí sin agus nach chéint gur rudí sin. Now tá sam nach míon an tácéine le chuile gine gan fós nos mise. Now ní ar lá ag an eile ach ag an am cinenne nach chuil sé ionach bhfuil mu fós ag cabh na néad chéine. So yeah, so is puinte ionach sin faoin mar asin agus gur chuirdeis siopadúirta géanamh ar bhórdas tain mar Raidió Aoife. Cén rudí eile aana sibh don timpeallacht an bhfuil aon rud eile chuna a dhéana sibh ó lá go lá chun an tionkar atá agah ar an timpeallacht a leidú. Rud beag a dhéanam hain ná budgéil in athúsáide a úsáid gach lá in nonid budgéil plastic a úsáid. Tá sam go raibh muidir cain faoi plastic in úsáid a hanan hain ach is afhrú beag é seo am a héal ach rud mór an timpeallacht sílam. Is sé dúirg mar an ggéine Aoife. Cheannig mé mo chéad budéil in athúsáide cúpla blina hin agus ceán chilies bottle a bhí an. No tá sé dochreite ach tá sé an trom sin an tain rud so cheannig mé is evil mé ach mar dúirt mé tá sé antrum so cheannig mé cean ó duns chumá níorhaach costas €2 arthú Tom á úsáidenéis ar fá gabh lína inis agus tá sé fós fearfa ebrion sé díreach comá is an ebrion na chilies bottles so díreach le rá le héine atá ag smuoineh faoi cean na ceannach ebrion siad an chusúla na chéile nílam héis é úsáid I ggur Jocanna te mar níolamíd ach cumátan sé mo chuid isce fuair ar fa an méid chéine ama agus tá siad bhád níos séra so má tá aine a géirí ceannach ach tá siad bortha faoi €3 a chahabh ar bhuideil ó chilies bhfuilhann go mór na cín ó duns tá siad anha. Yeah, an tá siad ionach ach an tain rud leis na budgéil nó na cupán metal sin orintá nátá beidir cupán tain a cupán caí agat in san budgéil bíon an blas fáigte in san budgéil so tá budgéil in athúsáide agam do isce agus an sin tá cupán in athúsáide agam le haid me té ar an lei anas nach mai an blas ag measca sús me bhéil mai nuil géirí cupán isce ar duch isce agus blas té nó caí bheith air.
sin thógran bhar Aoife chun sé cuimhna dom nóir bhí mé ag ireachtas go bhéle san iad bhí mé héin agusúpla duine ón gúlacht ag ithe i mílan aigen agus bhí mar go peontaí. Agus ní ra mé críicnathe mo fionanta hain ach bhí mo bhuidéil in athúsáidte agam, so bharrtaigh mé seachas é ágáil ar an tábla. Níl tú an do chumniú le ní. Cur mé i mo bhuidéil in athúsáidte é agus fós tá blas de cider an ní féile mé úsáid go thomlan rinne mé darm faoi is buidéil ó duns a bhí an bhíorm cean eile a cheanna gine agus glán méid dearhann faoi fithe é agus fós tá an blas beagganín úil an agus ná like good times. Yeah, like dearhann go mhainthú cúpla duine tatanamh as like you know ar nó ar nós ceir like Johnson's dining ach ní bhainm tatanamh sin barlam isce uair you know so ceap mé gra sin chogranbar go thomlan rinne méid arm faoi. Tá sé fós agam mar bhuiideil mar ar aglan hagla go gaiilem mo cí eile nó ruigen ach an granú. ragla go bhála ortí a chorás in athúsáidte. Is Raidió sin mar tá sé ag clí le hóver an Podchraoladh seo sé sin an timpeallacht so ní ra tú a géirí peanta a chuirmú agus molamid thu as sin so maithú ar fád a chu. Agus dúla céir frút an dhéanann tusa aonhid gus a saoil generalta. Déanam sem heachníhil. Mar sóldíh tá gafa leis an timpeallachtar i ggéirí mu heachníhil dhéanamh. Ní Dúlra clás leis an tí Dochráte déana sin irid sin agus just táí le mola. Gur mí me níl mé ce sin agus bhí me go mór má aig mar ní ra mí ddíir goire. Níl mé ferfa inchar iham fiol sin an rud is massa a dhéanamh se. Tá fáib agam le bhlag tá asadúach sam mar só don chalaní agus bíonn se an Jackar domsa rudí ar nós lintlí a ithe a sic féisina a ithe rudí mar sin protein nach protein fiola é so bíon armsa fiola ithe agus banne ó ar an drochóir tuisc nach féidirlumm rudí eile ithe agus go bhíon fáiban agam le bí eile. Agus nóir bhí me an osscoil bhí me beagnach i míol cheantar níor mór an fiola in éair agus maithim ancheantach nach féidirlumm agus bíon roinnt daoine agrálam ní agrálamsa ach ag leir faoine eile agrá gur chóir do gach duine a bheith ina bhéánach agus nílam se ag masú aon duine atá ina bhéánach tréflim libh mátá sih mar sin ach óhéh má chláinte héinde ní féidirlamsa. Bhí mé beagnach mar sin nóir bhí me an osscoil ach an sin háda rud dom agus tá fáib agam le bíis so ní féidirlamsa. Agus maithim ancheantach ach déanam rudí eile don timpeallacht freisin, so déanam sé iirecht fiol orgánach a cheannach bíonn se anchostasach ach déanam sin íhil ceannim ibacha go háitiúil, ceannim glasrí a áster go háitiúil fósam a glasrí hain, so déanam sem ceach níhil rudí a dhéanamh chun mothioncar ar an timpeallacht a laibú, teisgúil me i ggéthe fiola agus i ggéthú éis grudí mar sin ach ar ggéthe éas go brónar ach agus maithim ancheantach fa sin. Na níor chóir de aine mo ceantach ó héh na sláinte agus ó héh cuasí practicúlaide más mála an fiola bra maithim gur chóir do chuine gunine níos lu fiola ithe mar tá sé níos fearr an sláinte. Níl se go má annach chuid fiola ithe ach ag an am céine is rá é do chuile gunine ní féidir leat a rá le duine behoor do gach duine an rud seo ithe ní ar an gach bí do gach duine so maithim ancheantach nach féidirlam rudí orthe ithe ach ní féidirlam. So mar sin mar dúirtna déanam se iirecht bí orgánach a cheannach a áster go háú. agus tá sin i bhád níos fearr don pláinte freisin mar an rud ná bíon lasachán séirge an úsáid ar beagnach chuile glasra agus tá an tálinn an éan marhealar an gaiid an bí a hena féin nar bhíonn tú America agus má tú fiol hallan sin an nó má cheanaíonn tú glasraí orgánacha bíon costas allhór ar mar hapla ifacha orgánacha bíon siad $6 orintanta agus tú hall America just bit crackáilte agus ní bhíon an caiid an sin fós roá sa tá an tálinn an éan fiú marhfuil rudí orgánach bíon an caiid an anha ach ag an céine bíon na las chun séirge ar nó roundup bíon chunker ú fósach acu ar do chláinte
millen siad de bholleg ach ní bhíon daoine ri mearach ar an échar so bechoirún rudí orgánacha a ceannach le bheith fearnach mar tá sé an donna don sláinte ascraíonn ailte as na lascon séirge sin. Fiú rudí ar nós aerosol úsáid ní bhanam se úsáid as aerosol riomh tá siad uásach an timpeallacht ach uásach do háinte hain agus bíon daoine le deodorant le hairspray ruddy mar sin agus is cum like thomas ar fád an wat anseo agus na gailgas mohim bíimiid ar fád mearach ar an timpeallacht fiú leis tá reinsegan antóga leis an smidge ach fós bíimiid mearach ar an timpeallacht agus an tionkartá agan ar arthaigh tá rónarm ach éidir an le is rud a bhána gomíon rudí orthe donna don timpeallacht ach mátá si don séir don fláinte freisin Carhamid a bheith anchormach like ní bhíon ach séháin agat. Tá tú géirí like ní féidir leat airí gafa le rudí cai tú de héil a bharachta mar dúirt tú níos léigh ach ag an céine. Cumad tú hain achlí déan de dhíhil dit hain. Níl tú ag déanamh rudidir be le ha aine seachas tú hain agus mátá níhé sin an rud ceartú déanamh so bí jazz leat hain ó heh de mearthláinte de ná le duna rudí seo tú a chrá ach ag an céine bí mearach agus bí fasach ar an tionkar atá ag rudí ar nós aerosols ar de háinte. Agus fiú na targaí níosta ar nós tampax always chuir mar sin tá annach chuid plastach in úsáid antu. Agus tá drochionkar ar siúd ar de churp amach is amach. So nílim se agrá gur chóir daon duine Roder le a dhéanamh ach gan céine bí fasach ar, bí mearach ar, agus tóir airad a churp agus don timpeallacht ag an céine Australia. Amen Dúlra agus ceapam an rud is táhachttaí marder tú is se an cochraíocht saoil déon de dhíhil puinte ionta go bhí agat gan fiol ithe chuile lá. Ní chaid tú bheith díol cheintúir chun tionkar a bheith agat ar an dain. Tá sagam hain ní ihe mór an fiol ní chaithí tú a bheith céad faoin géad i gcónaí. Má tá tú dhéanamh dhíhil sin an rud is táhachttaí. Agus freisin agus tú ag leart faoi na targaí místre. Ceap mé grééis sin ansimú mar formhór daoine bunim úsáid as pads like no tampons whatever. Ach le déine bhí mé ag smaoinmh bhrálam rud ag an eile úsáid agus chunig mé Tom trééis bheith ag fáin adstra ar Instagram a gur fufríistí místra agus tá an simagam antú tá neart daoine agrá go bhfuil siad dochreite agus bhrálam tríalahhaint asú Tá sagam go bhfuin an chuid daoine úsáid as múncups cumá mé hain ní ceapan go níorthug siad dumsa ach bhíon daoine gafalo agus ceapan ghfuil sin iontar chumá agus is rud beagéis sin le hathrú i héil a dhéonthach an difer ditain agus don timpeallacht so ceapan hain sin ru ag an cínte tom chun athrú faoi búm hain bhrálam níos mó targaí in bhúnathe agus ina úsáide úsáid a go thura ó thaobh an am sin den bhí. So gur má go sin a lewa Dúlra cos actually rinne me go homlá darmid faoi. So tá chunéis sin a scríb ar ma ón agus bí gan taide í dhéanamhanis iní an Podchraoladh seo. Sin pointinte intaáhan sin lúnsaí agus aontaim leat ach I suppose just caiimiid bheith cínse nuair táhairí a glítar ghfuil siad go don timpeallacht nó gurí in-athúsáidte iad just caiimiid bheith cínse go bhfuil siad go don timpeallacht nó go bhfuil tú an iad athúsáidte agus ruí mar sin orintanta chuirn na focail seo ar nuirdaí anas go mbeidh na cholachtaí in an iad díú ar a phráis níos costaí agus ruí mar sin ceartar fád agus dear brandaí áirithe gomíonn siad go an timpeallacht agus gomíonn in bhúnacht i gceist acu ach is féidir leat a rá go bhfuil rud arbe compostable ar dain. nó biodegradable de an sin an focail a bhíon ar na targaí sin mar is féidir leat a rá go bhistom ag an deire breisí gachrod si is de réir ama so is cum más 1,000 bliain a bhíon a gceist milliún bliain nó je bliain nó bliain amháin. So caiith tú bheith anchormach agus bíon daine agrá go mbíonn sé anmha rudaí le organic cotton a cheannach agus bíonn si go maith don chorp rudaí le organic cotton a agus a ceannach gan áras. Ach ag an am cinenne tógann se annach chuid isce chun cotton dhéanamh. So bíon airt bheith cuairmach leis ach ag an am cinenne ní féidir leat a bheith mearach ar chuilerad ach déanaí mar dúir mar chorámiocht ach mar dúirt Aoife
Déanann siad iarracht lipéide chur a rudí chun rudí a dhéal. Agus tá mé haon ceanta cha sin, nuair bhí mé san ollscoil trí bliain. Bé sin an chéadúir a raibh sim ceart agam sa timpeallacht. Agus ghlach mé póirt sa scéim sin greenwashing. Is bralam an focail gailge greenwashing se sin snas glas. So chuann siad snas glas ar rudí anas gur féidir lo é dhéal agus gur féidir lo freastal ar bhíonta na namadón ar nósmeise ag an am sin agus is cuihann ag an am rinne mé cheachníhil, well ceach mé gram ag déanamh cheachníhil ach bhí glóir boscilón tuáile. Boscilón plasticha agus an sin tháinig duine ag an amach agus dúirt siad is é bambú an chéad flasach eile agus tá sé géhéintach san timpeallacht. Agus tá sé níos fearr cinse. Ach an sin thuime ama agus cheannig mé léir mór boscilón bambú agus bhí mháam gro. Cén fógad a mé sin boscilón á ceannach agus. Níl gá le cúpla cean don ollscoil agus sa golóir cí agus hena féin. Agus bhí glór am, bhín ceart eici. Ag dear an le bhí mé á ceannach siúd tuisc go nóirt duine éigen lom go méid bambú níos fearr ná plastach. Mar méid rudidir bé agat. Bhíh sé níos fearr bambú a cheannach nó plastach dearhain. No bíon miochttal le bhád níos fearr. Mátá aine ag géirí boscilón ceannach bholann cean miochttal seachas cean bambú. Ní bhíonn siad go más dishwasher nó ní bhíonn siad go más an aim mí crachanach achard so bholann go láidir miochttal. Ach ná chur miochttal sa aim mí crachanach bhí cuairbh sin ach ag an am cinenne si just molla beag goháin. Ach bhí mé á gceannach sin tuis go nóir duine ag é agus bhí mé ag glachapóirt sa scéim snas glas. Tá go leor rudaí mar sin an agus bhíon lipéid orthú gáthe den sin máidir le cuasaí smidide le targaí don churc freisin ar nós shampoo. Bhín go leor snas glas a gceiste sin agus tá cúpla brand an agus deir siad ó bhfuil targaí nádúrtha antú agus go bhfuil Jeff an géad le níos lú plaisteach in úsáid acu. Ach an bhfuil tú chutáid é dhéanamh ar méid plaisteach a bhí an úsáid acu rih sin níl. So rud a dhéanamh sé hain maidir le shampoo, conditioner, gafrod mar sin, bíon buidéal am ó aber goméich L'Oreal elvíh no rud mar sin agam han féin no frizzies tipi rud así. Agus dóméich buidéal full am, taréis má así ar fád úsáid. Rockin hiig shoppa áitiúil in acalum, tá cúpla cean iontacha an bhrólam, shout out a hort tá cean é Mála Mór sin Westport agus Pax an Panama ar tá sé do chreite. Shoppa dochreite tá agus a cúpla cean máí a clí freisin tá tálam mar tá cean nua in acalum agus cean nua a máí lí freisin so tá mé ansásta. Shout out to from the ground up. Tá routine of story irta. Chéim an le a bhdéal don shampoo, don stuff don machine níochain, a conditioner in rud mar sin mar ní málam sa na Labhraíonn shampoo ní hatníon siad lom in éair bíonart vinegar ar sóidir na chrúg in ní málam sa iad in éair. Chéim hiag an áte agus líanam se má bhdéal le shampoo agus ní bhíon arm bhdéal eile plastach úsáid. Tá siad anéasca tá siad an srúil. Tá nuálacht ag bhainsló tá novelty allhór ag bhainsló freisin agus pí sprí a bhíon an. Rud ag an difriúil atá. So Jane taide. Bhín cean I meognach gach chundé tá go leor an imáiliocht lia agus tá cean iontragan I drom chunach más bún chuomhne. So bolin go láidir dul an sin, be glór stuff eile acu freisin, sa bíoch próca café full of agat, bíoch cúpla mála agat, le glastrií agus ní bhíonn siad an chosach. So tá bíon an snas glas I gceist greenwashing ach ag an céine tá bailíon chuné heacaint, so bí mearga ceir. Tá sé jazz takeíocht de hort de áitina bioga timpeallacht ach ag an am céine bí mearach ar an snas glas. Colin tá muid beagnach as ama ach bhí an am agam ag tafel an Podchraoladh seo ach landfamid Raidió chuig shout-out na seachtainna agus Dúlra ceapan gohfuil shout-out na seachtainna ionintach agan don seachtain seo. An teachtain seo táid ag déanamh shout-out ar bhean iontocht ar bheanna móia atá ar Instagram agus an tanamtá ar leathanach ná environmental AD. Agus bíonn si ag play cuasaí fashion in bhúnathe agus AD all ar achlómh, bíonn si ag play an chochar a bhíon ag an arno fashion ar an timpeallacht agus ar brandy agsúla agus chochar arnálacha ar le bhí postáil ionintach an teachtain scate ar arnála meán agus an chochar a bhíon aige ar an timpeallacht.
lucht freisin, so bhfuilmuid go láidir ise a leanúint ar Instagram agus an tanamtá ar an lechanach éis ná Environmental 80. Ínta, go míle maithagad. Lucy ontuig irí ar meann sosialta a luí an sin? Cínse? Mátá se bhgéirí níos mó wen is féileh mu leanúint ar gweil_gals ar Instagram agus ar Twitter agus freisin ar Facebook ag gweil gals nó is fé leat rifuist le cheola chugan is Evelyn na rifuist ag na gweil gals ag gmail.com. Gur míle maithagad as éisteach linn inmh, bhí tú ag éisteach le Aoife? Dúlra Agus Lucy. Slán liv! Slán! Bye.